Anquei regaggiavi la cappa della ciamineia caia in la cuina. Hai conservat sulla giaina che sosten la cappa le 5 pote a especia de mon pai gran. Normalment, en aquests pot d'un temps, li si mettia la farina, lo sucre, lo cafè, de té e qualche feuilla de baguier en lo più piccin. Au nostre era incinda, besai che n'aves conservate d'aquest pot. Mon pai gran si servia d'ou mai gran per mettre lui seu sou e non pas de farina. En aquel temps, parli de annada 65-66 en per aquí, era pas question per eo de mettre li seu economia en banca, que le banquier era un tull de raubaire. Eu si tenia l'argent au seu. Un giu qu'havia da besoin de 1000 lira, en aquesta època a Niça si parlava encara de lira per parlar de franc, l'aner hi trova. Papé, mi podes prestar 1000 lira que mi fan da besoin? De segur, regagen lo pote de farina, li mi rendras cura puras. Eri tutte content d'aver lo complement necessari per mi comprar una motocicletta blu e de faire lo caco en bai cambarada do quartier. L'adressa do papé era buona e un segon cou l'aner hi trova per una demanda pariera. Papé, auri da besoin de 1000 lire. Li mi podes prestar? Sabes donc son, vai li pura. Papé, ma es vei lo pot? Besai qu'as de nembrat de l'empli. Sigeri labrat. Papé mi donat una bella leçon de vida. Prestava volontiers ma calia rendre. Anquei, cura si parla in famiglia d'argent e de pot e de farina, tui sabon de che si tratta. Pas besoin de faire un dessin. E se venes au mieu, lu pot li sunt giù, ma veuil, es lo banquier qu'a lu sou.